chala do ken murleni koninten paiwo ka kwiri ka mechi tuo ka kanit kontin la ngwene kiene tila kwakla kan ka kok shikala no negi dane shan ne kien bor adin ka bor ken ti lodin te dia galong shu karudien shu mobilize logor ken o de ken jang de ken kamak I mechi ro de la janene gwasmeni meche tuo kan wo chi re alika shu kan hut kun midi mi shu kon dialanen shu ke jien ka shwa kanen ti kon dio je ti kon video ni kenen online ka social media shu ke jien ka great people administrative area ko bikan jang bikan ko yan mach re wujadan tikitin ke special report da ne shanong shala do ken ede ken mangni state capital jonglei re wijbor wajen gwal dan de ken maga jan tai dan e cha report ke je ko ikala no ne ko de shanak ken ne ko de shanak cha ganak lora bang jang cha ne dang badak ko du shop ke kin dang de ko ni am ti shanang anetin kon tin la jang chol ken ne kien ka tai dan e cha ken ne ke je de je kon nen ke Equatoria ne me cha ji Equatoria cha ga tuk sorry me cha jang cha ga tuk la jang din ka bor me cha ga tuk ji Equatoria me cha jang ji kana lok chu ji Equatoria shu ken rodian chu sho ne de kon shwal ka me murleni me ken ka chol cha jang cha kana ka ne di ka korpen te kon te chwa jen kore da ne tu rode me cha jang me chi ke jien ka do be da ne cha ne ka cha kenang shukan gorno biken murleni biken ka gorno biken ke nagbani misate ka gwam mi chikane jak me chala no te ka madraj me chano ka ta dan de ogde kwa ka je re wich ka South Sudan shu murleni shukan oken yuken kana oktu ngwana long mi chikane oken yuken kana ngo chetuogo no shu murleni tungwan chik wuka oken then when mo we get a kaki gwada dan in ka market and dan and kwak ngwaktin shunetin kontila jang chu yo ben ka dwe ken ideal content we market ka dwe ken kamaj you can ne ti shop ka badak you can connect la murleni ka shukan okin shukan kanang no mo ajere ke dan e chitwo ajene kula wona ko bi murleni panken bo rodin mobilize bikan gorno bikan jang bikan ka wo yan maj but cha chula no en godan de kan yan match jongle kula la bor ala state capital jen godan kan lat commission kana mo ci kon di ala ngaji nona but ka kore ci dor ci rode betan ka tando dien dio je pan chan information mo chan jeling en go cha dor chal ke nyirol cha jamma ka ken tragic long me ci kana lat doran nyirol dor nuari dor chal ke panyang luel jen gwaddan en chamak jen dordan chamak nyirol wa chicken wendi ti chicken na chicken ka ambush ke chicken ka pedda dop en koromo chenete ngwan chala do che yeken chekanang ki chana chekanek but kan peg dan en chikule ted nien kana kolat ke report jalan je no tiji bonutin kenete mo chili dio ja chalo no ba peg en chili ba jalat baneme emishare alika greater people administrative area ko bi jäpɛ biken wer biken ko mag instead ode kano mang ni jang she can go no biken wari biken ko gor no biken kamak china mo chetwo so ka kor before that I can kor makan to chana yeling no she can gwara nyet chicken ka chicken ka kek but the good news was cha kan yokum kwa ka recover ngani wari kari ka matuoka ka wat kana walgap jan gwade dane shi rega mocha twokten ko ngai kono no ngwan no rebum ka kan kana gorno bike bit so she kana my korean no she can got no to ki gwa no re kana nyoko u kan ka recover so na me mi shora lat kamana nan gorno de nywa ye kel kadi yente ka ngeja so morleni katin lo gor kano biken jang biken ka mag but instead chika pek kanatin konti landwari so mo gor de konti ka ngai kamandana le roda kwatmen
na me a report en yam ngor no de yana ngach kata da na chire ka mo che to ga je no wana ka report do de na inshallah ke kwi kur da na to ki kotoria ka kaje keji kaje keji ngai kone ajan dore shina nyintin de ni SSPDF kene de ni Uganda People Defense Force la de ni Museveni kene de ni kin mayadit chikonen go chikor chetwok men tar kare wishin winemi ka kaje keji e border issue shere men ngai kone ken yam kan kono ke detail ko me cha kwa wala kan kwa ga kir chan janga je no men tar ke winemi gwa the mi take minerally ke goli ke ka kwatin kontin cha cha ka kut kena konen tar ken wenamo ka kwi kore da na chitwok chinyin ne di kon tila tin la civiliani ke deine ba nyenye deine kene deine ma kene deine SSPDF deine UPDF ka border ka je keji ka chuken deine tin kon la deine ke miyadi chuken kenak ala pege ne me sha la chala do ne badda ke ne baro shike liu ka deine kore joga me mere da wane dang bakel lo cher mi ke ne wel jok kane ti kontin la South Sudanese SSPDF so jene to shike liu man tar ke winimi e dung de ko chere mangai konchi manchalaria but another report gwasa me la da tek gold ko ken dan da ngai ge jeno take a double atok ban man chalat gwasa me shala no sikir me yadi kena gat Museveni do be cheben ga jere which konanen wachi kan la no but take members 14 people ti ba kwen ne dang baro bi ka South Sudanese ne dang baro bi ka ji Uganda buka wodoran shalke gulu na gulu take a border dung South Sudan ken Ethiopia mishi woka gulu en winemi biken raja dan le road biken kulo lat biken kulo gor la ken bik investigation biken carried out alo biken mandana to kor biken ngai no mo misha goro no mo ken but kwana jenen milat ken over investigation ba je carried out let it she quick kana but no min lat ke media na Ugandan lat kenen wonene ti lo dien te the long ko cha dor dan ti ke kaji keji cha ja kana ji Uganda kene mundien remember this she mundien but a mundien ko we can no take minerally ko take a goal men gorke long gwada mo e goal telum do dien mi gorke ke jen mandan en liu ke ji Uganda long men ku ne la ka jagre we ka South Sudan ba ka nan koru ge nyin kan wori ko ba ka kule ko ba kule moy ke yo so one individual kiram kel ke la te ke yuri shop ke ku dang ro US dollar te ke bran ke ko jin chu kor kan wore alo naga dan nakana nuore e yo ke so moy ke yo kir ma yadi but ko shi budget changwo ke shi finance charwal ka kuma South Sudan a ke tel kwak tije ke kume South Sudan chere mangai kono no liet ko de che woni am long kata danen Royal Sudan ke je no chikene guje no why not they Ugandan they can mean olden konen te kaji keje they can use so they can let ken dia they can gashulat remember this alaji Ugandan tiken ke luri tar juba jan gwada dan chake station ten so mi chake station ke luri ka jana chake station rei wi ke juba ngom nen yene gwi yenen go dare ken no shi karwa juba mo ni namo amiritina tama kora mo ngode ko ne den kon la de intinde ka kaje keji by the way dien gwi jana tika pinkir ma yadi yes tika pinkir ma yadi bachilo dien chetes kamalat ke kum Uganda nane je deja SSPDF charge pay ke yotin content pay ke deini Uganda pay ke less kwane ti kwa le pay higher kwa la mo ki yotu $100 US ke yotu ngalo ti charge menen deini South Sudan $200 right kono kwida me shi pay a shenkel so munyu do ramkel dar tini ke kina damba kel ka pay kaneti kon la deini Uganda so manager information e sha leak out ke tay dan sha lat mu ko right ne adobe dan e shi community point community dung kirmi yadi da la ne ken shala one community shi ka right la no men cha lat kir shi mu ga community kirmi yadi lat ken George ken ta
chikan wo shi chongo no de ne tila foreign de ka mo ka yuti $200 ka chang ram kel ka chang kana mo shi go ka kwa ne din kontila de ni which ten gang ka South Sudan kwa le mo ka yo dang ba kel dollar ka rodi ne kana me shi chong ki fair shi transparent sana mene so ka ngai kondi ala no kir ma yadi gang ana rode chana men lo joka ma me da ne bi Uganda bere which ka Juba bendere wi ki Juba to go je ke 2013 me chi kir ma yadi che ngaje no ba kom da ba je kan Dr. Yang Machar che kana kom che je kan kabum ajane an baro da mat gwada da na kwan ka kwartin so na me cha loy kir ma yadi che jangoy ko kir gwi je no mu Dr. Yang Machar we ro de chung kana je kel che be pass kadwal ko ojen be power be je lose che chugur no chi Dr. Yang Machar che kom che je bijek ba gori je no ka karundang werro ki wel kel ki wel doktiti ba goro no Dr. Machar be cheng ne dor be churi makan kon ne ke 2005 bene ke 2025 and wale there are around the dio je karundong one right kangur kir me yadi tele development mission no tele unit mission no no kwalkana kwagre which corruption jen chi we che tiangoni for that reason tikir logo no bi Dr. Machar baro chung la kwer why ngum dwal keje no kalat jangan no Dr. Machar si ramde ro chung ke kwer chaje de nok te ram de jen nok so Dr. Machar rami mo cha nok re which ka South Sudan why medwal kir keje ngum medwal keje ke Dr. Machar ka de Dr. Machar de ro chung ko baro chung run mi she boy ki she fail je talk be you continue Ramadan and noke and it in continue like South Sudan but dwal ke Dr. Machar ko ngai kenen go nene Reng Machar lade o dera South Sudan dere je no man tele mo da dien mo de kwije mi keje jen mo dwal ke kir mo yadi right now right kon tem do dien mo dwal ke kir gwije no Dr. Machar we ro de chungurun ba pass ba je kwanya mene jang ji Equatoria Nuääri tet ber anybody mo no go de South Sudan dere chonkel be Dr. Machar be je kwany ngai kono kon yala no Dr. Machar anteme no a charam dit ke cha don kon kwerbo chi gwan me ber mala la no development lat kare wich anyoka tam ngai kon yala no cha gwas ke kwingane bono kene de kono de ru ka South Sudan but kir gore je no de ke retire kene Reng Machar je ndana lat ke I was watching one of the interview Malat ke Jankel Maramkel Mila official die Ramkel KMPs Canadian content we Juba tindi kel ke kir me yadit but kola te ka bondo dien take a party do dien so she a party dung kir me yadi de mo ko ngai ko ne South Sudan take a bonton one to UPA teten la bonda ngwan te konde chamat kel te dung Simon gadu do teten espela yo kip gwang faction so on janga mo te ka raj mi chalat gwasemene jawo chalat jene shala da wone na a jene ka kan kwa dangaro ti Dr. Reng Machar kene kir me yadi tel mi kana lat tel development mi kana lat man de kana lat ken kwa dangaro o ken de ka resign de ka rodian wo ka kume de ka rodian wo de ke nyur ka tetken now Reng Machar chi kwar ka chi ngade chi president vice ne jen chaje de gwan karami mum la kwar mishike kir me yadi kir che weche che destroy che weche je ya che corruption che jago beto wano so jeram dana luang ko de nyur ko tel mi chalat ke all this 14 years karundi alati ne ke me kwa independent kwa jik ke 2011 bokolo to ke 2013 a root cause and dana to kor kana address human wale ko dor mi ne dang ro chigin ke mela dung community ke dung nation ke dung wejemo da na nyurten ba tara ba je gwem ya tara cha je gwem cha ngaje no rek to gene na and then ba chula okay men to re ka je jane ka ba je solve edi taga lungo no de jamal solved but ko dwal kir ko ba root cause ba ja address ko winmo ngai winmo ne ba winmo che dor chwa yure no ne malat ke ko ngai je no mo waje le la to tike mo yadi te ka der
ko jin chira mi mo mi guro bela kwerchi de peno shungorode men shungorode ntem right now don't me ram dol ka che de no da wo ba tagrar. Why do you fear a person like Dr. Igmacha mi gwe jen warami mo mitel ne ite moto gor ke then de yik chon kel ke so na me ameto men chalat gwasa me ram kel no wude shal ke kol wude shal ke general kol manyang juk tege jo mo chalat ke kwi Dr. Igmacha shela de wona ne ngai kona dwala dan en dwal ke jang kol manyang jenene South Sudanese official told an African Union Peace and Security Council delegation on Monday that the prolonged detention of first Vice President Dr. Riek Machar is a criminal matter, not a political one, despite mounting criticism of a due process violation. Wuri shala me kwal manyang a gentleman yan ke Dr. Riek Machar yan je ke criminal ka. Jene Dr. Riek Machar is a criminal. That is not right. Statement makarwade jaga kol manyang juko bagu jeno jan pon jaram danen jengne jaram danen chi ngade shi violate human right. Dr. Machar tele dur michalat kir mi yadi di jella duro yena Dr. Machar kamu kadwala but jo chalat gwasa men kol manyang joga ji Africa Union tentere wiki juba antamengo ramadana teke dur Dr. Machar ka Dr. Machar yan keje ko jen te dur shajalat right now di nanen tele charges te chalat eno Riek Machar tena me yarnen there's nothing Riek Machar teke juba so men chalat and would shall me call manyang juk eno Riek Machar yan je a criminal case that is not right chi good statement ano chi me de not bo anybody men ne dia la international community chi kana de la di no chi me dong de rande jalat Riek Machar yan keje ka political case yan keje a kirma yadit ko dwal kirma yadit ka Queen Kware 2026 and be medan ke 2013 me wa ba Queen Kware lat ke 2014 chokor cho to gankir ko ba kula jenten jenu ko kor kula no ne de konte ganka Dr. Machar ken kana no ko ba me ken ba ka kep ki ba ka yen tukko boom chokor wonya 2025 me yara nyoko mutu gorore ko de Queen Kware lat ke 2026 so chikir che lok then the Dr. Machar locked je yen so mishi kana me dwalinga dwala poinde en wude shal keme kir mayadi chi Dr. Machar so statement cha make wude shal keme kol manyang juk rami kuje jen advisor a presidential advisor we ki juba ke kir so jaram dan la roch ka jen ba kuer ke transitional government mandana gor ken go de malder bin ke me changi chana jelinga no cha ne to ke 30 people ti cha kwanya la bilet ke transitional government tibu malbino no ka cha ne konde ke kuma sela yo cha ka ta jor te ram chuten so right now I'm right corner melat kemeni and will be malbeben ngode amat te ke di ko di Dr. Machar cha gor no jen de jalun ko dwal jang ka jen go dong mi cha ro chung dong der ko der jena so ne me dera kel mi de jena another here update and dana gor kono de kon lengwase me man to come SSPDF ken ejh SPLAIU ka dorshal ka me ye cha ku me SPLAIU cha je chekika wudi shal ka me Alfred Futuyo cha je chekika eno jen la na la ka naga majana de domni ke de nika of course men chalat gwase me she report me gwa a report me wrong wudi shal ka nando general nando ramkel mateke tambura wuda mo ya general dung kirma yadit jena gente ke de no de na SSPDF de jela kono rani chiang no te torbe la kap ke pinda domni banat ba ke kep ka ba ko lu nyok wanken dul wal la hospitali te dial to lat ke chi kume SPLAIU kume SSPDF kume kirma yadit mete wuri shal ka general nando teten general nando chale te ka tambura jen ka kor gwa de dan 2013 2019 2020
2018 bone wona 2021 including 2023 so wude me chale general nando jara me dane la nat la ka kebe pin ala ne ke bonde ngai ke enetin kontin la ji Equatoria mangai ke jeje janani ji Equatoria ne dia la kontin chanke jeg la kana woka kemme la kana woka kem dane ti role Uganda jen gwadan la kana wotin so tiken ke testimony katin kon latke edini SSPD apchi deni kuma SPLAIO amanga kene me George ki Equatoria chinarian bartin ne rekonen la jiwich ko telat gwat michengatin michi kuma SPLAIO she wote garede yo michi deni shigban kachina ajien dong bi civilian belogo no jena ba civilian mo bajelo ne ka kendi ni SSPD bala de jek ano but mission now na ka report dana no ke ba guje no ji SPLAIO kene de content changa ji we jek no ji SPLAIO kene de kon la joyke then be de nitin kon tila de ni SSPD ab then be kan ka chojo ke dia wona ka hale ko la kan ka jugo no ngum ku yen ka accommodate ngum jagen ji SPLAIO ko be ke tikel ke yemone so na then simply that's how they are targeting the civilian in kon tiki Equatoria so cha kume Dr. Ringmachar morwai ke wudi shal Alfred Futuyo chala do jen naga nare wiki Equatoria re wichin winami machia to dio je last week cha jenen chicken la do chicken deni SSPD up ken deni SPLAIO chicken ka yan mach ka chicken barak na dangraw no ala Garissa na dangraw la gotten la di nyare tin deni SSPDF no chicken ka mak ka chicken god to chicken kanang nan ken ke komedan chanen waga gore re jol antama chicken we ngwana bne god ka te konde chananga kuma SSPDF bine ka nyoku bine ka reclaim nyok so right now chicken ka kep kon goto to no ka ngai kono no borders tong mi ti te ten kam de ne SSPDF kana de ne kin me yadit so no mo amungot me lero de wichin winemi so mo right kono kwide me la SPLAIO live kana ba Dr. Machar ba jelu ntama their mission and jokan chicken lat kan mo te cha Dr. Machar cha jelu tele ne choice den wo bine fight bine kor bine ter ko shana bu gangdor brama defect bawre kuma ka kirma yadi ka tela mal me be ko jen ta dan lakje tias ke ki laran moy ke yo bay moy ke yo bay moy ke position medi but tomorrow no telem broda lat ngai kon mo dana le roda lere jagwas memen gore de nyoga yekel edung fangak new fangak and old fangak no dio je sha ne content shal ke tet morleni dio jeli yen post ni kinen ka jitela ken kalat gwasame gorno de ken yaga yekel lat ken no ne chicken which fan gaga chicken ka fitene kenten but na me chi talk la de initialo ke de ne tat ken yos ko montama community tat talk je jang community tat antama ka ne ka bargazal community tat ka wini jane ntongamo akane de content cha deploy ko big men Nuer biken ko kep no ko unit state akane de content cha come order we are jaga na ko ba me ba ka kep ko akale use right now la ka nan ko kor mo ba ka nan kor mo ta mate ka kor ka Nuere ngai ko na yos ka ke Michel ke me agwelek for still the ping wood ka Michel ke me Johnson ulun la community tat de kon lar no ne e very sad long ba ko ba ka use ko ken community method long chi community na temo chicken one population yen kuya gat ken ko bombom tinde doren kula kamnial mu ko aka lo use a kirma yadi chicken mo yoza kama so chicken calculate no after few years to come and will be dorian boping ko tela mala to in the end of the day miki yene iti mashari jakane iti dong ala nagnat la nganga no run balari kiya so ted ken calculate fan gaga mo dor Nuere mi bin Nuere ka jemo o weekend no ngo time dien Nuere la ko na yanka but god da na shi akulo to ka yong dien yo bia chu nga jeno che je ka ye la ngene mo gang yen gatin le yente kon le yen ka che man dan lat ke kem yadi no gang ted ba ka gang me nei jang ta ka bu gang me gwa dia jor so mo jak dorien ko betere rika ko be dorien babat mo te chi kana calculate go ka do dana de ko nyam ka ja so kon Nuere chane ngaje no ko kondor te teka chuon ko de koran gang do kondoran de kon gang sha konde threaten en rami mo mijel ki chugre o mishit ka kon so de kon bom
Another thing, when it in kon la when Nuer cause kanere bomb there kwa o shinere kon la din Nuer no che ken lo chikarwach ko right now changa ni Nuer tele kamen chal ke Nuer Elder Council, Nuer Elder of Council, la mat mat din Nueri men dong de kan problem de kan kula solve for ja miti kare mu chuok ngode teleja chikarik diala kon chore Nuer tama kan diala kon de ka solve. Another thing when run ka wenya diene tukan when kan ka wewa you know ala michirun gu shiga ban la jen wi mon be jen but michir kana me ano be diet be jen ken man dana shangach experience de ki kwiteka do bande do daro nyam ka je me kana gar kana ka kon ngech do bande na rom ka je de na bom ka je so be gad bu gurin kul le lo romidi no dong mi jen rami mo mi ken chirwach. I remember there was one of the guy which post share lel ka social media jala do na take a tana tiji jodi chikana tubne to ke ero ne kane to go long chiran chiro dam roda mada re rol ka changa joda chalinga community ka yene to go jin mitire community ka du ka chuina ka bidi. What does that make you ma chi jira ma gwajo when you don't tell me the community tell me je community okay did a bit ka bidi but you are never a hero ko tell me lady mala gore gwazme o mite michi community che jeg be jowre bi la ba ngaje no ngak te ke rien me chalar dere na dere ka lok kala dika so jin bi biet run michi komben ba kamije ji ngak ko charoje kwer barach ba kula ngaje no te me be ra tude ko de na wo ko do menena rami bini jen what is the use of you tele je use so ne me ametwok eno right now ni sianko de na lar ngwane ko lat ko rodien chielwar o kon chak re doran chit kon ka dorin ko kene to wimon so de kon jodan de kon to ka ta dan leng jakaja so right leng kon ka ti katin kon lat ko rodien antama to goro de koran de kon te ka choglo anyurum anda mandu ni chang kwas nyak mala yanung right no gwasame an wala shanka waro ka pai badak ron kine dangro widian jandang rawide diech no gor jeno de yerwande ti de yen ka kebogwa so chana yinga no ne South Sudan ngode election de ngode eno ba ko in kwar ba to ke 2026 ngode kan kola ngaje gwa te to wan long te dak te tel to goro de nasro de realika ka kwidian ko ngai kono kon wer dial cha kon jo te kon ke kem ni chen ko rof ji kem so buma mat ko dong bi kon take down to the South Sudan bana ji enjoy kodi tele kon torbieli tele kon chari you know ku enjoy ne jang ka ne ko ne gana make yo but then let pray ko bi kon te kaya mal ka bi ko ba kon post ray tek man ande kon te ne jeng tele mo gwa me je kone so jo me mo gono de nyoga ye kel ana ban nyo je kele rodien tu je pore je no jin bi nyane ko ken